Selamat siang, kembali lagi rekan-rekan. Sudah 1 bulan ya, saya tidak konten kembali nih. Kali ini saya konten tentang pengobatan lagi nih, untuk sekaligus ya, tentang pengobatan merpati cacingan serta pilek dan ngorok ya. Jadi bahannya sangat mudah sekali ya, yang kita dapatkan dari dapur kita ya, atau di pasar-pasar tradisional ya. Jadi bahan-bahannya cukup murah sekali ya, dengan menggunakan kunyit ya. Ini kunyit nih. Nih kunyit. Ya, kunyit cukup 2 siung saja ya. Berikut untuk jahe dan parutan serta daun pisang ya. Berikut untuk garamnya tuh. Nih ya, garam ya. Garamnya sudah dimasukkan ke dalam gelas, serta akan segera kita parut ya, untuk kita berikan pada merpati kita yang sedang ngorok ya. Dan jangan lupa untuk kain ya, kain untuk memeras nanti ya. Nanti akan segera kita laksanakan untuk eksekusi ya, biar merpati kita bisa sehat kembali ya dari segala penyakit. Dan sudah banyak konten sekali ya yang pada komentar, ternyata untuk obat-obat dari Bang Merpati ini sangat manjur ya. Jadi akan saya buka kembali nih ya, karena sudah lama nggak konten, jadi akan saya buat kembali untuk sekaligus untuk ini ya, penyembuhan penyakit cacingan dalam ya, bagian dalam usus ya, menggunakan dengan metode dengan garam, serta untuk anti infeksi ya, dan kunyit untuk infeksi, serta jahe untuk menghangatkan tubuh ya, biar sedikit agak panas ya di dalam tubuh ya. Dan untuk kotorannya pun mudah-mudahan akan menjadi bagus ya, yang seharusnya jarang mengeluarkan kotoran akan segera mengeluarkan kotoran ya, dengan menggunakan metode jahe serta kunyit dan garam. Garam mudah-mudahan akan dapat mencerna ya usus yang ada pada merpati kita ya, cacing ya, akan segera keluar ya, atau mati seketika di dalam usus ya merpati kita ya. Oke teman-teman, akan segera kita lakukan ya untuk pemarutan pada bahan-bahan berikut, serta akan segera dicampurkan ya pada air garam serta gelas yang sudah kita siapkan garam. Oke, untuk segera kita laksanakan untuk memarutnya ya, dan kita campurkan menjadi satu. Nih teman-teman nih, untuk sebelumnya udah kita cuci nih ya, untuk kunyit jahe ya. Ini akan segera kita parut nih ya, nanti kita campurkan ke dalam gelas. Ini udah kita cuci nih ya, untuk jahenya ya. Ini dapat menghangatkan tubuh ya di musim hujan ya, membantu peredaran darah serta pencernaan ya. Dan garam juga bisa buat merusak ya sel-sel yang mengganggu ya, seperti cacing ya yang hinggap di dalam usus. Biasa di musim hujan ini banyak sekali ya untuk penyakit-penyakit ya, seperti kurang nafsu makan atau apa ya, jadi kurang penjemuran untuk merpati kita ya. Akan kita jadi satukan nanti nih ya. Ini jahe satu lagi nih, ini hitungannya 1 siung ya jahe ya. Mudah-mudahan cepat sembuh untuk merpatinya ya. Nanti segera kontenkan kembali nih untuk kesehatan merpatinya, mudah-mudahan akan segera sembuh ya. Ada yang sampai dengan menyilet ya, jadi tidak kontrol untuk merpatinya sama sekali nih. Jadi kurang nafsu makan ya, jadi makannya kurang lahap ataupun tidak bernafsu ya, jadi menyebabkan merpati jadi kurus.
nanti segera akan kita gunakan air ya untuk memerasnya dengan menggunakan air matang ya. Nih satu lagi tuh, dan garamnya cukup setengah sendok aja ya, biar merpatinya merasakan ya asinnya garamnya, jadi akan dapat mencerna ke bagian seluruh tubuh ya, bagian ususnya ditambahkannya. Mudah merpati segera sehat ya untuk saya. Kemarin bagian kaki kemarin sempat patah, jadi sembuh sekarang nih. Merpatinya sudah terlihat ya dengan kesehatannya ya. Oh, ini udah tercampur nih. Oh, kita campur. Nanti segera kita peras ya. Nih untuk kainnya nih. Ini kainnya sudah dicuci ya, bersih ya. Nanti kita campur dengan air matang nih. Nih sekarang kita gunakan dulu. Oh, nanti kita campur. Kita peras dulu ya. Nanti setelah itu baru menggunakan airnya. Ini biasanya menggunakan sangat kental karena merpati saya ada sekitar 3 ekor ya yang sedang sakit ya. Jadi harus menggunakan air nih untuk garamnya tuh. Ini kita peras dulu nih ya. Oh, hasilnya tuh banyak ya. Ini kental sekali nih. Oh, sangat sempurna sekali tuh. Ini sudah tercampur dengan tadi kunyit, jahe, dan garam ya. Segera kita aduk nanti dan kita tambahkan air sedikit nantinya. Dan untuk ampasnya pun bisa kita kasihkan dengan merpati yang udah sehat ya. Bisa kita kasihkan dikit aja, jangan terlalu banyak, nanti akan tersendat ya. Nih tuh. Ini segera nih nanti kita kasihkan merpati, kita tambahkan air sedikit ya. Gara-gara nggak pernah konten guys, jadi melupakan merpati ya, hanya dirawat ternyata ada yang nggak terpantau sama saya. Nah, minggu kemarin puasa ya, jadi kurang ngawas ya. Nih tuh sudah tercampur, ini sangat kental sekali ya. Mungkin kalau jambu manusia mungkin udah cukup ya, kalau untuk merpati terlalu banyak sekali ya, jadi mungkin hanya sedikit aja ya. Nih teman-teman nih untuk merpatinya nih, tuh nyilet ya. Sangat kurus sekali tuh sampai terlihat dagingnya tuh, tulangnya ya. Tuh ini kurus merpatinya tuh. Ya, nanti kita obati ya. Setelah berapa bulan kemudian nanti akan segera kita kontenkan ya untuk merpatinya tuh. Ya, ini nggak kerawat guys. Tuh tulangnya tuh tipis sekali tuh. Seperti nggak ada dagingnya ya. Tuh persis tuh ya. Ini jelas ya. Segera kita obati ya dengan tadi garam dan kunyit serta jahe ya. Ini dengan sempretan ya, kita gunakan hanya berapa mili saja tuh, jangan terlalu banyak ya teman-teman ya tuh. Ini kita sempretkan pada merpati kita nih. Semoga sembuh ya untuk merpati saya ini ya.
Ini sangat nyilet sekali nih. Ini kemarin sekitar bulan puasa ya. Ini merpati kurang nafsu makan, jadi nggak bisa berbuat apa-apa ya saya, karena saya kerja juga dan tidak bisa merawat ya. Jadi puasa kemarin tuh merpati saya sempat terlantar juga ya. Tuh diingat tuh, nanti akan segera pulih kembali ya merpatinya tuh. Oh, nyilet sekali ya. Mudah-mudahan bulan depan sudah bagus lagi nih untuk merpatinya. Oke, kita cari lagi nih untuk merpatinya yang lain ya. Dan ini satu lagi nih, ada yang sedang mengorok ya. Oh, ini merpati yang ngorok nih, dengerin. Nih. Ya, denger tidak ya, mengorok suaranya. Tuh. Ini lagi mengalami pilek ya, sedikit kurus nih untuk merpatinya. Maaf ya, untuk konten kali ini kakinya agak sedikit kotor ya merpatinya ya. Tuh, tuh, tuh agak menyelet sedikit ya, nggak kerawat kemarin. Sempat terlantar merpati saya ya, karena ada kesibukan sedikit ya, jadi merpati jadi kurang terawat. Tuh, suaranya. Tuh, jelas sekali tuh guys. Seperti ngorok. Itu ya, kita samakan ya. Ini kita kasihkan nih biar kembali sehat nanti ya, dengan jahe. Tadi itu kurus karena cacingan ya, digerogoti ya sebagian dari dagingnya ya. Jadi dengan metode garam mungkin bisa menyembuhkannya dan merpatinya akan jadi sehat kembali. Dan ini untuk jahe untuk merpati kita nih yang sedang pilek nih, tuh mengalami ngorok juga ya. Oke, kita ambil lagi nih merpatinya nih, ini sedang ngorok tuh. Ya terdengar ya, pilek. Kita cari lagi nih. Dan ini nih satu lagi nih merpati betina nih ya, agak kurang sehat ya. Badan bagus, cukup lumayan nih. Ya masih bulat ya betinanya ya. Oh, dan ini warna betinanya tuh sangat mewah sekali nih untuk merpatinya ya. Tuh. Ini untuk main kolongan ya, tapi saya belum siap untuk main kolongan nih. Jadi kita untuk sementara istirahat dulu ya. Nggak main kolongan, jadi hanya setengah-setengah. Saya hanya untuk pengobatan saja ya. Jadi kalau untuk mainan kolongan nanti saja ya, kita belum untuk konten kan ya, hanya sebatas saja ya. Dan ini akan segera kita lakukan lagi nih guys. Udah mulai mengambang nih ya, sekitar seharinya nih udah mulai mengambang. Kita aduk lagi nih, kita putar ya, dan kita semprotkan lagi. Harus sama guys ya takarannya, jangan berubah ya. Ini merpati agak sedikit ngorok nih karena cuaca hujan kemarin ya. Ada lagi yang putih itu. Yang putih kemarin sempat ya, kandang saya kebanjiran jadi kotor ya. Hujannya sangat deras sekali. Nah nih ya, ini merpati betina ya, cukup lumayan ya. Mulutnya agak kebuka tuh, dia mungkin pernapasan ya. Jadi mudah-mudahan dengan jahe alhamdulillah akan menjadi sehat ya. Kita cari lagi nih. Nih guys, teman-teman nih, ini player saya ya, yang terawat nih, itu yang kakinya masih bersih sekali ya. Ini pesaingnya kemarin kapten, cuman karena ini nggak dikontenkan ya, jadi hanya kapten doang kemarin ya di YouTube-nya ya. Tuh,
Ini penyakitnya mengorok ya merpatinya ya, penyakit ngorok. Jadi akan segera disembuhkan ya, agak sedikit kurus kemarin ya, sekarang alhamdulillah sudah agak gemukan, diobati dengan kunyit juga ya. Ini akan segera kita obati ya. Sekarang merpatinya sudah gemukan kembali. No, yes ya. Ini merpatinya namanya Jenderal. Tuh, bunyi tuh. Jelas ya, nguk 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 nguk. Nanti yang segera sembuh dan mungkin insya Allah akan segera saya mainkan ya ke lapak ya. Karena mengingat mungkin ada lomba ya habis bulan puasa serta lebaran ini nih ya, habis Idul Fitri ya. Mudah-mudahan akan kita mainkan kalau kesampaian ya. Oke, kita pindah lagi untuk merpati lainnya nih. Dan ini nih yang saya bilang warna putih tuh. Kemarin nggak kurus, sekarang udah gemukan ya. Kemarin nyelet juga tuh. Sekarang sudah besaran ya dadanya ya. Ini hanya kita ingin kita besarkan lagi ya badannya ya, mudah-mudahan jadi gemuk lagi ya. Kita coba nih. Burungnya kotor sekali, kemarin kena banjir tuh, masuk ke kandang ini ya, teman ya. Segera kita obati. Kita samakan guys ya, jangan sampai berubah ya. Kita cari lagi untuk merpatinya, kemarin kurang rawatan semua untuk merpatinya nih, pada sakit ya. Nyari sakit mata, ntar kita obati dengan kunyit juga ya. Tuh, oh matanya tuh agak sedikit ini ya, basah ya, berair. Nih ada lagi nih warna Megan tuh. Ini dulunya player ya, karena istirahat ya. Oh, untuk bagian dadanya keras deh, seperti batu cincin. Tuh. Tuh. Tuh, sangat besar tuh ya, nonjol. Ini sama nih, punya penyakit ngorok juga nih merpatinya nih. Banyak ya burungnya yang pada sakit nih di bulan ini nih. Ini akan segera kita obati ya, sampai tuntas nantinya. Sudah sehat, sakit lagi karena hujan ya, sering hujan masalahnya. Udah sehat, sakit, udah sehat, sakit, begitu terus. Seperti rumah sakit yang ada untuk merpati saya tuh. Tuh. Di sini juga ada serangan musang juga ya, atau disebut dengan orang-orang sini nih Doraemon, musang Doraemon orang bilang. Tuh. Nih ada lagi tuh, ini betina tuh. Nih suaranya jelas sekali. Nih buntutnya kemarin tuh papras dimakan musang Doraemon ya, lagi banyak-banyaknya tuh. Oh, ini pilek juga tuh, jadi seperti rumah sakit burung saya tuh, banyaknya pilek. Kemarin sehat ya, sekarang ini agak kurusan tuh. Tuh suaranya ya. Ini kita kasihkan lagi nih untuk merpati kita nih. Ya kita kasihan ya, ini penyakit pilek dia. Dikasih jahe biar hangat dan kunyit ya, garam juga ya, digabungkan ya menjadi satu ya. Mudah-mudahan sehat
banyak cerita dari konten-konten yang lainnya. Katanya pengobatan dari Bang Merpati channel gua tuh sangat manjur, dari pengobatan kapur sirih ya untuk penyakit patek burung merpati atau yang luka yang sangat sulit diobati ya. Jadi itu bisa hancur dengan seketika ya. Jadi hanya satu hari cukup patek hilang ya, langsung bolong ya. Itu ada di konten saya. Terus dengan menggunakan sedotan yang kaki patah, jari patah atau apa ya kan, itu juga sembuh juga ya kan. Dari kaki bengkak digunakan dengan serai serta kunyit dan apa dulu ya, sempat digunakan dengan cabai lempuyang juga ya untuk dilolohkan ya merpati kita ya. Tuh, kita cari lagi teman-teman. Nih satu lagi nih, merpatinya betina juga tuh ya. Ini punya penyakit ngorok juga tuh. Ya kita segera ini kan ya, sempretkan ya merpatinya ya. Ini merpati betina nih teman-teman nih. Oh. Oke, kita cari lagi ya. Sepertinya sudah mau tinggal satu lagi kita cari ya. Ini kemarin bukan penyakit menular ya. Ini diakibatkan mungkin kemarin hujan besar, pilek angin besar ya. Jadi nggak ditutup kemarin untuk terpal ya. Sekitar 2 hari ya, nggak ditutup, jebol karena angin besar sekali ya. Oke, kita cari lagi nih. Nih satu lagi nih, merpatinya sudah sehat nih ya, sama yang tadi yang satu itu ya. Ini sudah besar nih badannya tuh, udah nggak nyilet. Kemarin menyilet ya, sama seperti yang belantong tadi ya, tuh sudah besaran. Kemarin sempat nyilet sekitar 1 bulan ya lamanya, baru merpati ini bisa besarkan badan kembali tuh ya. Tuh bagian rongganya pun sudah terlihat bagus ya. Nah ini merpati yang terakhir nih, kita obati ya. Tuh, hanya untuk pencegah saja ya. Ini merpati udah sehat sama sekali nih, udah nggak ngorok, udah nggak nyilet ya, atau cacingan ya. Dagingnya termakan ya oleh cacing ya. Tuh. Dan ini udah sehat kembali nih untuk merpatinya nih. Ini dulunya player juga nih, sekarang udah istirahat total, akan segera kita terahkan ya untuk mencari anaknya ya, keturunannya ya. Tuh. Jadi itu saja untuk teman-teman merpati channel gue ya kali ini ya, untuk cara pengobatan merpati saya kali ini ya. Mudah-mudahan berguna untuk teman-teman sekalian. Terima kasih sebelumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.